Every time nxa sisiya kuma-budget, sisiya emhlanganweni, abantu babathi, why lingakhiphi udaka oluphakathi? Angithi nxa sisenza izakhiwo ku-engineering, zile design life, angithi? Right, njalo besides i-design life, liyakubona lokhuyana engithenga ama-penstocks, lokhuya okuthe so eceleni kukhanya 3, okwesi-3 okuphansi akukhanyi kuhle, antsho kulokunye ngale kwakho. I-lowest penstock yethu khonapha eMzingwane ayikakhavwa ludaka, isegcekeni nje. Liyayizwa indaba? So we designed it in such a manner ukuthi as long as we can still withdraw or abstract nge-lowest penstock, we are still good. Liyayizwa indaba? Yeah, part of i-siltation ekhona is part of i-dead water. Hayi, kakulandaba, it was integrated in the design of the dam. Alubana kuthiwa i-lowest penstock isi-under udaka, ngabe kuthiwa we have got a cause for concern. Kodwa lingizwisise, akutsho khona lokhu ukuthi asikhathazeki ngemakorokoza activity e-upstream. We've got lots of makorokoza activity, but our council rangers try and minimize that, angithi? So ke siltation is occurring, but it has not reached those alarming levels that i-lowest abstraction yethu isi-under silt. Hayi.